enne selle video algust ma tahan öelda, et mul on teilt ka Facebooki fännileht, millele ma soovitan teil kohe kindlasti pilgu peale visata, kuna ma siia postitan üsnagi tihti sellised huvitavaid küsimusi ja videosi ja lihtsalt uuringi, et millest ma videos võiksin teha ja näiteks ma olen plaaninud teha fännidega GT5 koos Karmiti, et võite sinna kirjutada, kas teie oleksite huvitatud ja mis päeval te saaksite edasi. Ja muidugi kui ma striimin, siis ma panen siia üsna tihti postituse, kui ma näiteks teeks YouTube idee videot, et ma striimin, siis ma panen tavaliselt ikka enda Facebooki fännilehele, et ma striimin ja edasi. Plus ma alati postitan alati, kui ma olen uue video teinud, et uus video on väljas, et minge vaatama. Ja muidugi kui näiteks Haada Taneliga mingi Haada Taneliteks mingid reklaami või mu pitsase reklaam, siis alati postitan ka selle sinna näiteks. Et väike spoiler, aga ma lähen Haada Taneliga Gamescomile. No tervist, siin Remi. Ja täna näitan, kuidas mina enda gameplays ja üleüldiselt nagu videosi siis rekordin. Ja põhimõtteliselt programm, mida mina kasutan ja mida ma kõigile soovitan, on OBS Studio. See on täiesti tasuta selline programm, kõik linkid on all descriptionis. Ja kõige lihtsam lihtsalt download installer. Valite, no see tõmab teilt mõlemat nii 64-bit kui 32-bit. Installite peale, pate next, seal lihtsalt jällegi midagi muud vajutada, pate next. Ja siis lõpuks panete selle programmi tööle ja teile tuleb lihtsalt selline pilt, et teile ei ole võibolla isegi seda siini siin. Ma ei tea, kas ma seda... noh, ma ei saa seda removida. Põhimõtteliselt, kui teile ei ole siin seda siini, siis lihtsalt vajutate selle siini. No teeme siin näiteks, panen suvalise nime, on ju. Nii, vot see on siis meie selline tseen. Ja siia hakkame siis me enda gameplay siia asju panema, aga see tuleb kõik hiljem. Esiteks me peame kõik enda monitori seadet ja heli seadet korda saama. Nii, lähete settings ja esimene koht, kui me lähme, on output. Valite siit advanced ja lähete recording. Nii, esimese asja, mis ma ütlen, on see, et see on, kuidas mina recordin. See, kui see teil ei ole kõige sujuvam või lihtsalt ei tööta nii hästi kui minul, siis ma siiski ütlesin, et ma näitan, kuidas mina videosi recordin. Nii. Põhimõtteliselt recording format panete siit MP4. MP4 on üks parimaid neid formaate, mida rekordida. Audio tracks panete 2 tükki. Sellest ma räägin hiljem, miks 2 tükki. Ja siit encoderilt panete NVNC või mis iganes selle panete. Kui teil ei ole seda võimalust, siis lihtsalt võtke see X264 ja saate ikkagi põhimõtteliselt jälgida mind, kuigi see kvaliteet ei ole siis kõige parem. Aga nii, siis tekib siia selline lahter. Siit rate control panete CQB ja mina kasutan sellist numbrit nagu 18. Et mida väiksem number, selle kõrgem kvaliteet ja mida suuremaks number läheb, seda nagu halvemaks see kvaliteet läheb. Nagu väga palju see tegelikult ei mõjuta, aga selle faili suurus lihtsalt on sellisem, tuleb suurem ja natuke sellisem mehisem. Nii, vajutad lihtsalt siit apply ja kui te tahate enda nagu videote kohta muuta, kuhu see tekib, siis lihtsalt lähete browse ja panete, kuhu iganes kaustale tahate. Nii, järgmiseks lähme audio. Siin te lihtsalt valite enda mikrofoni ja enda siis headseti näiteks. Noh, kuna mul on lauamikker ja mul on eraldi headset, siis ma lihtsalt panen desktop audio device'iks, ehk siis selleks, kus mult heli välja tuleb, ehk siis kõrvaklapid, valin need, mida ma siis kasutan, ehk siis headset. Seda desktop audio device 2 mul ei ole vaja, seega see on disabled. Ja nüüd tuleb siis mikker, mic accelerator audio device, sealt palete enda mikri siis. Kui teil on headsetis nii mikker kui heli, siis lihtsalt valitage sama asja. Nii. Siit on põhimõtteliselt kõik vajutud uuesti apply. Ja nii, nüüd tuleb video. Siit panete siis enda resolutsiooni, mis teie monitor siis praegult on. Kui te ei tea, kuidas seda vaadata, siis lihtsalt tehke desktopil parem klõps, valite te display settings. Ja siin näitab teie resolutsiooni ära. Nii panete esimeseks selle resolutsiooni, mis teie arvutil praegult on ja panete lihtsalt uuesti apply. Järgmine output scaled resolution, ehk siis see, kuidas mis resolutsiooni te tahate, et teie mäng oleks. Mina soovitan panna, nagu kui teil ongi 1080p, siis lihtsalt jätkei 1080p. Aga kuna mul on natuke selline teissugune ja ma ei viitsi nagu väga 1440p videosi renderdada siin 3 aastat, siis teengi 1080p videosi. Vaata 1080p või 720p, oleneb sellest, kui palju, kui võimast ei arvuti enne ja kui kaua te tahate nagu seda renderdada ja hiljem uploadida. Aga mina soovitan panna 1080p, nagu kvaliteet on palju mõnusam ja
see natuke kauem ootamist on seda väärt. Nii, downscale filter. Panete Lanxos Sharpening Scaling 32 samples, ehk siis kõige parema. Ja common FPS value, ehk siis mis FPS-iga te video on, ma panen alati 60, kui ma millegi muud ei tee, nagu praegult see fucking video. See on 60 FPS, kuigi 30 FPS oleks ka täiesti normaalne. Ja vajutate uuesti apply. Ülend kõik see on selline, no kui tahate muuta ja nii edasi, seda siin pole mõtet nagu üldsegi näppida seda advanced'i. Aga hotkeys, mis ma soovitan teil teha, on selline asi nagu start recording ja stop recording, et panete selle ühe nupu peale, näiteks mina kasutan numpadil miinuse märki selleks, et noh, nii stopi kui recordima panna, aga ma ei praegu ei taha seda nuppu hoitada, kuna siis ma panen teise OBS-i, millega ma praegu seda OBS-i recordima panen kinni selle lihtsalt, sa lihtsalt vajutad siia, panete noh, panen siia üks ja panen stop recording ka siia üks, võt nii, ehk siis põhimõtteliselt kui ma vajutan numpadil ühte, siis see nii hakkab rekordima ja kui ma hiljem soovin rekordimist kinni panna, siis võitan uuesti ühte, siis see läheb kinni. Nii, ja vajutate apply. Nüüd meil siin on kõik korras. Aga nii, nüüd läheme siis audio juurde tagasi, nagu ma ütlesin. Siis te ei saa põhimõtteliselt enda mikrofoni heli kõrgemaks tõsta, kui te soovite seda muidugi teha või siis enda mängu heli natuke vaiksemaks teha. Aga nii, kui teile on mõlemad nagu nii korda tehtud, et põhimõtteliselt teete nii, et jätate võt niimoodi. Et kui teil on kaks, on teeks siis mikker ja siis desktop. Nii, jätate nii, et desktop audio oleks üks ja mikker oleks siis kaks või siis vastupidi. Peas, et need ei oleks nagu ühel joonel, sest muidu kui te hiljem ei tiitima hakkate, siis on lihtsalt see heli ühel joonel ja enda nagu mikri heli on, teie audio on nüüd enam-vähem korras. Muidugi kui teil on selline halb mikker ja teil on nagu selline sahisemist midagi peal, siis te võite minna vaat siia, vaitate siin seal mutrivõtme peale, vajutate filters ja siis panete sellise asja peale nagu noise suppression ja mul on see muidugi 60 peale pandud, kuna ma nagu erite vahet ei tee ja põhimõtteliselt see siis võtab sellise tagatausta müra ära, et kui teil nagu no paame selle näiteks nulli noh, praegu muidugi ole, kuna mul on taas väikne, aga kui ma näiteks noh jah, kell on ka muidugi nagu te näete siin fucking kolm öösel on, aga põhimõtteliselt ütleme, kui kell on mingi 2-3 päeval, siis väga palju tuleb sellist õues sellist müra. Siis mu mikro üsnagi tihti korjab sellist lambist müra üles, midagi sellist. Siis lihtsalt panetegi selle nagu, te saate seda jälgida, kuidas teil nagu see mikro siin hüppab, et kui see on nagu selline, olete täiesti tasa ja ei näe, et see roheline joon siin nagu liigub, siis on kõik super. Aga kui te räägite nagu korralikult mikrisse ja see liigub, siis on kõik timmis. Aga nii, kaumus nikkema on, te tahate mängu rekordida. Nii, paneme siis, läheme source'ide juurde, vajutate parem klõps add ja vajutate game capture. Vaate siia nime, näiteks saate sen, muudate selle nime ära, lihtsalt vaate mäng. Nii, ja siin või lihtsalt vajutate ok, lihtsalt hiljem kui on mingi probleem, et nagu see korja mäng üles on midagi sellist, siis lihtsalt tuleme siia tagasi. Ja nii, mäng, mis mina praegu selle jaoks tööle panen, on Rocket League ja te mõtlesite, et tooge näete GT5, aga GT5 läheb liiga kaua, ma ei viitsi jamada sellega, põhimõtteliselt paate mängu tööle, klõpsate mängu peale, ootate kuni mäng tööle läheb ja siis vahit lähte alt tabi. Enda mängu, siis sellel OBS-il siis on kõik super, siis te olete valmis põhimõtteliselt rekordima. No nii, lõpuks saite siis mängu tööle ja mäng on tööl ja te tahate teada, kuidas teil siis see recording nüüd korrekt töötab. Põhimõtteliselt teetegi lihtsalt testi, nagu mina siin praegu teen näiteks, ma ei tea, lähme expedition, võtame üks või üks, paneme boti vastu on ja noh, lähme koss on ja teeme lihtsalt sellise kiire sellise lambiselt testi on ja kui ma ikka see rõmaks on kontrolleri tööta, paneme lambist auto on ja teemegi lihtsalt sellise test recordingu mingi esimese korvini näiteks on ja ja põhimõtteliselt tõebki kohe esimene korv ära või? No nii. Nii, siit põime lihtsalt kohe cancel, leave match. Põime kohe 5 sekundiga värava ära. No nii, saite siis enda video rekorditud nii-öelda. Ja tahate teada siis, kuidas see nagu selline... Kuidas see välja tuli ja kuidas see välja nägi. Mina kasutan sellist programmi editimiseks nagu Sony Vegas Pro 14. See programm maksab... Aga kui te olete piisavalt hea piraat, siis te saate kõik kaarte endale tasuta. Ma lihtsalt ütlen teile nii palju. Aga nii, avame siis enda klipi.
kus iganes see mul ka läks, oi siin on natukene easter egg. Okei, kus see klipp on? See, vaat see klipp. Ma ei hakka näitama, kuidas ma enda videos ei tiidin ja kuidas ma renderan, kuna see võtab ka nagu oma ja kui aega selle video tegemine, see ka lihtsalt ma praegu näitan, kuidas ma rekordin, mitte kuidas ma ei tiidin ja lihtsalt nagu ja renderan. Aga nii, olete siis selles Sony Vegas, nii-öelda, eks siis enda tuunimis või editimisprogrammis ja teil on kaks sellist helijoont. No Sony Vegas on kõige lihtsam nagu sellistele algajatele mõeldud programm. Ja teil on nagu kaks helijoont. See alumine on siis minu mikrofon heli ja see pealimine, see sirgejoont, mis teil peaks olema ka natuke siiruviiruline, on siis mängu heli. Ja põhimõtteliselt, kui teil oleks, lähme siia OBS-i tagasi ja kui ma rääksin siin, et peab olema need erinevatud joontel, kui teil oleks mõlemad näiteks 1-1, siis teil oleks nii mikrofoni heli kui mängu heli samal joonel, võt see oleks vägagi halb, kui teil nagu mängu heli peaks saab teie mikri helist üle. See on selline üsna suur peavalus, et te peate põhimõtteliselt teru video uuesti rekordamisega kohe kindlasti kontrollige enne video alustamist, et teil on see siin korras. Nii, ja siis põhimõtteliselt näiteks ütleme, et noh, ma panen meelega enda mängu heli kõõpil ja teda... No nii, kus see siin hakkab? Noh, mängu heli näiteks on minu omast valjem siin on ja... Põhimõtteliselt... Ja siis lihtsalt tõmban seda... ja vaiksemaks ja mingi esimese korvini näiteks on ju ja korras näiteks see nii lihtne see põhimõtteliselt kahe heli joonega töötlemine ongi see lihtsalt super hea võime cancel kedagi kottise ja see põhimõtteliselt oligi siis mu selline õpetus kuidas mina või nagu kas just õpetus aga kuidas mina siis enda videos rekordin ja muidugi noh mul on siin natuke nüüd teise asju ka et kui ma näiteks tahan endale siia veebikaamera näiteks panna, kus mul siin asub video capture device on ja siis noh, kui ma tahan muidugi panna sellist asja endale siia ja nii ta